Welcome to Bilingual English. I'm David. 欢迎来到双耳英语，我是 Alice。今天我们要聊一个让无数英语学习者头痛的问题 ：in, on, at 这三个介词到底怎么用？ Yes, prepositions are tricky. Many students try to memorize rules, but today we're going to help you understand them instead of memorizing. 理解而不是死记。没错，今天 David 说了第一个关键词 preposition 介词 in, on, at 就是英文中最常见的三个介词，它们都和位置或时间有关。但关键是它们描述的是不同的空间感和时间感。Exactly. Think of it like this. At E is a point, on is a surface, and en is a space. 点是 at, 表面是 on, 空间是 in. 哇，这个比喻太棒了！ At 是一个点 ，on 是一个表面 ，in 是一个空间。大家记住这个核心概念，后面所有的用法都从这个逻辑延伸出来。Let's start with location, where something is. 先从空间位置开始。David， 如果我说 I'm at the supermarket， 为什么用 at？ Good question. At the supermarket, because you're thinking of the supermarket as a point on a map. You're not inside shopping yet. You're just at that location. 原来如此。At 是把超市当成地图上的一个点。那如果我说 I'm in the supermarket 呢？ Then you're inside the building, surrounded by walls, aisles, products. You're in the space. 这里出现了第二个关键词 inside 介词意思是在内部，所以 in 强调的是在一个有边界的空间里面。 Right. Now what about on? The book is on the table. 书在桌上 on 表示接触一个表面，桌子是一个平面，书放在上面，两者有接触。 Exactly. So remember, at 等于 a point, at the door, at the corner, at the bus stop. On 等于 a surface, on the table, on the wall, on the floor. In 等于 a space, in the room, in the box, in the car. 我们来整理一下 at 等于一个点，在门口 at the door， 在转角 at the corner， 在公交站 at the bus stop。 on 等于一个表面，在桌上 on the table， 在墙上 on the wall， 在地板上 on the floor。 in 等于一个空间，在房间里 in the room， 在盒子里 in the box， 在车里 in the car。 Here's a fun example. Compare these three. I'm at the door. 等于我在门口。I'm on the door. 等于我在门上，像蜘蛛侠一样挂在表面。I'm in the door. 等于我在门里面，卡在门中间。这个例子太形象了。At the door 是站在门口 ，on the door 是挂在门上，像蜘蛛侠 ；in the door 是卡在门里面。所以选错介词，画面会很奇怪。So the key is, what's your mental picture? 你的脑中画面是什么？这里出现了第三个关键词 mental picture 名词短语，意思是脑中画面、心理图像。选介词的时候，先想象你要描述的画面，再决定用哪个词。 Now let's talk about time. This is where students get really confused. 时间用法是大家最容易混淆的，但记住刚才的核心逻辑其实一样简单。 Think about it this way. At 等于 a specific point in time, 一个时间点。On 等于 a specific day or date, 一天或一个日期。In 等于 a longer period, a container of time, 一段较长的时间。
时间的逻辑和空间一模一样。At 等于一个时间点 ，on 等于一天，像时间轴上的一个表面 ，in 等于一段时间，像时间的一个容器。For example, I wake up at 7 o'clock. A point on the clock. 时钟上的一个点。I have a meeting on Monday. A specific day. 特定的一天。I was born in 1995. A whole year. A container of 365 days. 一整年，一个时间的容器。太清楚了。At 7 o'clock, 7点钟，时钟上的一个点。On Monday, 星期一，特定的一天。In 1995, 在1995年，一整年的时间容器。What about in the morning, in the afternoon, in the evening? 早上，下午，晚上。对，为什么早上、下午、晚上都用 in? Because morning, afternoon, and evening are periods of time, like containers. 它们是时间段，像容器一样。But, and this is important, we say at night, not in night. 啊？例外来了 ？At night 为什么用 at? Good catch! Night is thought of as a point in time, the opposite of day. 日与夜是两个对立的时间点。We say at night because it's a specific, contrasting time period. 原来如此。因为 night 被视为日与夜对比中的一个特定时间点，而不是一个容器，所以用 at night than in the morning, afternoon, evening. And what about on with time? We say on Christmas Day, on my birthday, on June 1st. 圣诞节，我的生日，6月1日。因为这些都是特定的某一天，就像时间轴上的一个表面。Exactly. A day is like a surface on the calendar. 日历上的一个平面。那我们来聊聊常见错误吧。很多学习者会说 I live in Taipei 或 I live at Taipei. 哪个对？ I live in Taipei. Taipei is a city. It's a space, a container. You live inside that space. 城市是一个空间。对，城市是一个空间，所以用 in。那 I live at 123 Main Street 呢？ At 103 Main Street. Because a specific address is a point on the map. 具体地址是地图上的一个点。太清楚了。In Taipei. 在城市这个空间里 at 123 Main Street 在具体地址这个点上 Another tricky one. On the bus versus in the car. 为什么公交车上用 on, 小汽车里用 in? 对，这个我也困惑过很久。 Think about it. A bus is big and public. You get on it like you get on a surface. You can stand and walk around. 公交车大而公共，像表面可以站着走动。哦，公交车像一个大平台，你可以走上去，在上面走动。 But a car is small and enclosed. You get in it into a small space. 小汽车小而封闭，像一个小空间。原来如此。On the bus, 因为公交车像平台表面 In the car, 因为小汽车是封闭空间 Same logic for on the plane versus in a taxi. 搭飞机用 on, 出租车用 in. 搭飞机用 on, 出租车用 in. 逻辑完全一样 Now here's a classic mistake. I'm waiting on the bus stop. 错。为什么 Because a bus stop is a point, not a surface. You wait at the bus stop. 公交站是一个点，不是表面。对 At the bus stop, 公交站是地图上的一个点。但如果我说 I'm sitting on the bench at the bus stop 呢 Then you're on the bench. Because a bench is a surface. 长椅是一个表面。太棒了！
同一个场景，不同的介词。At the bus stop, on the bench, in the rain. Perfect. You got it. 你懂了。我们来总结一个快速记忆口诀吧。Sure. Here's my favorite way to remember. At 等于小精确点 on 等于接触平面点 in 等于里面空间时间段。我用中文再整理一遍。Hat 是一个小圆点，精确具体看得见。On 是一个大平面，接触表面和一天。In 是一个大容器，空间里面时间段。That's great. And one more thing. When in doubt, ask yourself, am I talking about a point, a surface, or a space? 不确定的时候，问自己，是点，是面，还是空间？对，不确定的时候，先想象画面。是点，用 at 是表面，用 on 是空间容器，用 in。Let's do a quick review. I'll say a phrase, you think about which preposition to use. 好 ，David 出题，大家跟着一起想。The corner, 在转角。The wall, 在墙上。Zakra the box, 在盒子里。Dire midnight, 在午夜。Waller Friday, 在星期五。Read July, 在7月。The airport, 在机场。The train, 在火车上。At the corner, on the wall. In the box. At midnight. On Friday. In July. At the airport. On the train. Excellent! You nailed it! 全对。最后我们来复习3句超实用的句型，下次遇到外国人聊天时可以用。I'll meet you at the entrance. 我在入口等你。Let's catch up on Saturday. 我们星期六聚聚。I prefer to study in the morning. 我喜欢在早上学习。At the entrance, 入口是一个点儿。On Saturday, 星期六是一天。In the morning, 早上是一个时间段。Great job today. Remember, don't memorize, visualize. 不要死记，要可视化。对，脑中要有画面。At 是点 ，on 是面 ，in 是空间。今天的节目就到这里。Thanks for listening to Bilingual English. See you next time. 谢谢收听双耳英语，我们下期再见。Bye bye. 再见。